Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Qanunsız obyektniñ demontajı, Boğurçada azaq tükânı bozuldı. Yüzüm, Qırımda qadife mevsimniñ tımsali, Mamut Sultan vadisinde bereket toplanıluvı nasıl qayd etile? Cumhuriyet bayrağı ve gerbi künü. Qırım gençleri bayramnı sürat ile qayd ettiler. Yüksek seviyeli aydavcılar, Qırımda ralli-reydleri boyunca Rusiye çempionatı keçti. Bugün Qırım Cumhuriyeti Devlet Gerbi ve Bayrağı kününi qayd ete. Araba ve mototsikl aydavcıları yarımadanıñ bayraqları ile paytahtnıñ merkeziy soqaqlarında ve alqalarında yürüş keçirdiler. Gençler fleşmobı, nümüneviy sportiv çıqışlar, bayram tedbirleri, vatanperver aktsiyalar ve şeerlilerniñ yahşı keyfi. Tafsilâtlar ile Safiye Şukurova. Milliy kiyimler, bayram müiti ve diqqatlı seyirciler, Qırımnıñ merkezinde studentler fleşmob teşkil ettiler. Çıqışnıñ soñunda olar büyükten-büyük Qırım bayrağını açtılar. Naş Krım mnogonasionalnıy, poetomu mı dolžnı jit v mire, soglasii, protsvetanii. Buduşçee Krıma, eto çudesno budet. Krım, eto naş i Frantsiya, i İspaniya, vse stranı. Krım, eto çudo! Sanada nümüneviy sportiv çıqışlar, cumhuriyetniñ eñ güzel icadiy taqımlarınıñ iştiragi ile bayram kontserti. Er bir sakin bu yerde bayraq ve Qırım trikolorı tasvirlengen şeritni ala bildi. Segodnâ мы razdaем fleşki, ya считаю то, что simvolika našego poluostrova должна быть у всех, и желающих очень много. Qırım Cumhuriyetiniñ Gerbi ve Bayrağı kününiñ arfesinde Halqlar dostluq evi gençler fleşmobını azırladı. Studentler millet mensüpligine baqmadan episi beraber Qırım halqlarınıñ oyunlarını icra ettiler. İmенно za счет tvorçestva, ya считаю, za счет iskusstva, za счет, navernoe, еще truda, общих idey narod obъединяется, независимо от того, какой он веры, какой он национальности, мы в любом случае едины, нас объединяет на данный момент это Krım и Rossiya. Qırımnıñ Devlet şurası yanında bütün meydan bayraqlar ile tolu. Yedinaya Rossiya firqasınıñ Gençler gvardiyası bugün cumhuriyet aqqında kitap yaratıluvı boyunca aktsiya başladı. Эта книга, она поедет по всем муниципалитетам, по всем городам и районам нашего полуострова, где любой желающий сможет ответить на этот вопрос. Эта книга, она в дальнейшем будет в общем обозрении доступна. Кроме того, мы, безусловно, затронем сеть интернет и наиболее яркие высказывания мы будем выкладывать регулярно в сеть интернет, и все крымчане смогут подпитаться, наверное, этим патриотизмом. Qırım menim yüregimde serlevalı kitap üzerinde iş bir yıl devamında alıp barılacaq. Albomğa yarımadanıñ şeer ve köyleri, cumhuriyetniñ tanıtqan belli insanlar, tarih aqqında, qırımlılarnıñ yaşayışı ve turmuşı aqta malümat kirsetilecek. Для меня Крым, во-первых, это историческая родина, это дом, семья, родные. И на данный момент это надежда в лучшее, хорошее будущее. Крым – это для меня возможности. Для меня это шанс вырасти в карьерном росте, как-то принести пользу своему родному краю, поэтому для меня это многое значит. Qırım Cumhuriyetiniñ devlet bayrağı ve gerbi kününi em de aveskâr aydavcılar ve mototsikletçiler qayd eteler. Olar yarımada timsallerinen şeerniñ merkeziy soqaqlarında avtoyürüş teşkil ettiler. Safiye Şukurova, Ervin Emiraliyev, İvan Yevdokimov, Millet telekanalı. Ermeni Bazarda ve yaqın yerleşken köylerde fevqulâde vaziyet nizamı lâğu etildi, dep haber ete Qırım Cumhuriyeti Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ matbuat hızmeti. Hatırlatamız, tevsiye Ermeni Bazardaki vaziyet ile oğraşqan operativ ştabnıñ toplaşuvında seslendirilgen edi. İdareniñ malümatına köre, fevqulâde vaziyet nizamında yapılmaq kerek olğan episi tedbirler tolu şekilde becerildi. Krımskiy titan adlı zavod husurlar yoq etilgen soñ işni ğayrıdan başlaycaq. Endi bugün şeerge mektep evel çağındaki balalar qayttılar, yarın ise mektepliler evlerine yetip kelecekler. Çarşenbe künü olar terbiye ve tasil ceryanına qayta bilecekler. По результатам мониторинга ситуации, которую проводят соответствующие службы, за последнюю неделю уровень предельно допустимых норм концентрации в городе Армянск, в муниципальном округе Армянск не зафиксировано. Поэтому 23 сентября решением комиссии КЧС был отменен режим чрезвычайной ситуации муниципального уровня. И 20 по решению штаба республиканского 24-25 сентября все дети возвращаются в город Армянск с наших оздоровительных учреждений. Это порядка, это где-то 3826 человек. Qırım munitsipalitetleri bücet paralarını masraf etüv tezligini sakinleştirdiler. Bu aqta Qırım yolbaşçısı ile körüşken vaqıt Qırımnıñ vitse-premyer naziri Vitaliy Nahlupin bildirdi. Bu memurlar tarafından masraflar semereli planlaştırılmağanı ile bağlı meseleni çezmek içün er aftalıq monitoringni kirsetmege kerek. Onıñ ketişatında munitsipal teşkilâtlarnıñ reberleri para masraf etilüvi aqta esabat berecekler. Считаю, что неэффективно работает власть в части формирования, планирования, в части того, что даже если идет перевыполнение или накопление, ну как-то должны более динамично Нет приоритетных проводить. статей, на которые эти деньги должны сразу выделяться. Так точно, Сергей Иванович. Обращаю ваше внимание, что мы находимся уже в третьей декаде сентября. Мы сделали прогноз. Вот даже если сессии произойдут на этой неделе, средства доведутся до ответственных исполнителей, потом пройти конкурентные процедуры, мы выходим в 20-25 ноября. Ну, соответственно, у нас остается, с учетом того, сколько будет работать казначейство, соответственно, месяц на исполнение этих контрактов. Вот. Ну, нашу тревогу мы довели и до руководства муниципалитетов, и до ответственных вице-премьеров. Думаю, что нужно ставить вот еженедельный мониторинг с докладами глав муниципальных образований, с дорожными картами, как они будут осваивать эти ресурсы. Bundan ğayrı Sergey Aksönov yol obyektlerine nisbeten memnün olmağanını bildirdi. Onıñ sözlerine köre, tamir etilgen qısımlarda tehnika ve işçiler sayısı planğa uyğun degil. По главам муниципальных образований они все должны понимать, что их ожидает увольнение. При этом, могу сказать так, уже не жалко глав муниципальных образований, жалко, что город не получит дополнительных объектов построенных. Людей в этой ситуации просто жалко, что мог бы быть построен или клуб, или детский сад, или отремонтирована школа. А то, что главу администрации заслуженно сняли, там, да, но это такое слабое утешение э, будет. Поэтому я просто говорю, вопросы отставок как были, так и стоят. То есть на повестке дня, еще раз говорю, не освоение средств. Все должны слышать, руководители исполнительных органов власти, включая республиканские, неосвоение средств влечет за собой увольнение с должности. Однозначно, разбираться вообще не хочу и не буду. Причины надо было искать раньше и прежде всего э, в э, своей исполнительской дисциплине. Qırımda Şüret qurğağında Ulu Vatan cenki veteranları ve gençler körüştiler. Üç yüzden ziyade insan bu yerge kelip, partizan areketi, Qırım qaramanlarınıñ hatırasını añdılar ve cenk vaqtında elâk olğanlarnıñ memorialına çiçekler qoydılar. Körüşüv Qulan Bayır dağında keçti. Tedbirde Qırım akimiyetiniñ vekilleri de iştirak ettiler. Qırım içki siyaset, malümat ve bağ naziri Sergey Zırânov veteranlarnı can-yürekten hayırladı ve cumhuriyet yolbaşçısınıñ muracaatını oqudı. Сверхчеловеческими усилиями партизанские отряды сковывали значительные силы противника, наносили существенный урон врагу, сеяли в его рядах панику и страх. Тысячи крымских партизан и подпольщиков были награждены орденами и медалями. Имена многих героев увековечены в названиях улиц и населенных пунктов полуострова. И сегодня у Крымского кургана славы мы вспоминаем о бессмертном подвиге защитников Отечества. Bundan ğayrı, tedbir çerçivesinde yarımada talebeleri Qırımda partizan areketi mevzu boyunca inşalar yazdılar. Eñ meraqlı eserlerniñ müelliflerini Qırım Cumhuriy veteranlar birligi adından taqdirlediler. Kontsert, yarmalıq, attraktsionlar, ziyafetler, Aqmescit rayonında Derviza bayramı qayd olundı. Bu, qırımtatar medeniyeti ve icadınıñ festivali sayılmaqta. Bayram bereket toplanğanını ifadeley, bu eski er şey ketkeni ve yañı devir başlanğanı demektir. Festivalde eki biñden ziyade insan bulundı. Kütleviy kezintilerden ğayrı, bu yerde Altın küz adlı tasviriy sanat konkursınıñ neticeleri çıqarıldı. İç bir futbol taqımsız, golsız ve mühlissiz. Sarabuz köyündeki stadion vaqtınca kütleviy kezintiler merkezine çevirildi. Batutlar, attraktsionlar, animatorlar ve bahşışlar. Sabadan berli mında oyun meydançıqları çalışa, sevilgen multfilmlerniñ qaramanları ise balalarnı şeñlendireler. Kencelerni tatlılıqlarnen sıylamaq ve bayramnı qayd etmek qırımtatarlarnıñ esas adetlerinden biri. Açıq kök tübünde çeşit medeniyetler zenginligi, sanada yarımadamıznıñ icadiy taqımları. Bu yılı kontsertte Qırımtatar muzıkalı-drama teatriniñ ve Qırım ansambliniñ artistleri çıqışta bulundılar. Krasivo vse tak, masştabno. Oçün priyatno, şto takiye prohodit meropriyatiya. Oçün, oçün prям. Prazdnik mne nravitsya oçün, potomu şto uznayeş dlâ sebâ novoye şto-to, i imenno uznayeş dlâ sebâ muzıku krımsko-tatarskую, otkryvayeş eyo dlâ sebâ, tantsy krımsko-tatarskiye, eto vse oçün interesno. Otliçno, i pobolşe bı takiye prazdniki. Для нашего народа, для наших детей, чтобы знали традиции. Bu qırımtatar medeniyeti ve icadına bağışlanğan yedinci festivaldir. Teşkilâtçılar eminler, tezden tedbir cumhuriy miqyasına yetecek. A na этом поле это третий районный фестиваль на таком масштабном уровне проводится. Дети год готовятся, шьют новые костюмы, изучают новые танцы, новые песни. Более того, они знают, что их ждут здесь аниматоры, бесплатные угощения. Festivalde ösmürler ve erkekler arasında milliy küreş boyunca turnir olıp keçti. Eñ yahşı küreşçi unvanını qazanmaq içün onlarca sportçı küreşti. Eñ küçlü küreşçi qoy ile mukâfatlandı. Nu kak vam podarok? Normalno. Tyajelый? Da. Dostойный podarok? Otlično. Kütleviy kezintilerden ğayrı Altın küz adlı tasviriy sanat yarışınıñ neticeleri çıqarıldı. Eñ güzellerni planşetler ve fahriy yarlıqlar ile taqdirlediler. Tantanalı tedbirde Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek iştirak etti. Этот древний крымско-татарский праздник сегодня объединяет всех крымчан вне зависимости от этнического, конфессионального происхождения. Вот это и есть вот те скрепы, э, точки э, сбора, которые позволяют нам быть вместе. Поэтому я действительно очень рад этому и поздравляю, пользуясь случаем, также всех крымчан с тем, что у нас есть такие объединительные мероприятия, праздники, которые нас соединяют, делают нас ближе друг к другу. Derviza bereket toplanuvı soñuna kelgenini ifade ete. Onı sentâbrniñ 22 künü qayd eteler. Derviza Qırımnıñ eñ büyük agrar regionında qayd etilmesi endi ananege çevirildi. В целом, вот если подвести итог, э, скажем, э, уборки урожая, да, и проведения этого праздника, это, скажем так, олицетворение того, что э, в Крыму все получается и у аграриев, и на уровне межнациональных отношений. Есть общая политика. Bu ise ameliy süslü sanat yarmalığı. Bu yarımadada milletlerara muabbetliginiñ timsalidir. Mında çeşit halqlar ustalarınıñ eserleri numayış etildi. Ayşe Şulakova, Eldar Zaitov, Millet içün. Bugün Aqmescitniñ Boğurça qasabasında qanunsız ticariy obyekt demontaj etildi. 120 kvadrat metrlik azıq tükânı uquqiy vesiqasız çalışqanı tayin oldı. Tafsilâtlar Sultaniye Sitakayevanıñ levhasında. Tükânnıñ saibi obyektni tap gece bozıp başladı. Yıqıluv aqqında o evelden haberdar etilgen edi, amma tükânnı bütünley bozmağan edi. Şimdi mında ekskavator çalışmaqta, tükân qolaylıq ile yıqıla. Yerli sakinler ise yıqıluv qararınen memnün degiller. Olarnıñ fikirince, endi çoq oñaytsızlıqlar peyda olacaq, aşayt mahsulatlarını almaq içün şeerge ketmek kerek olacaq. Конечно, нам неудобно, конечно. Нам придется теперь постоянно ездить туда, в центр, в город. Мне очень жаль. Qırım Cumhuriyet yolbaşçısınıñ avalesine binaen, qanunsız obyektler bozuluvınıñ nevbetteki basamağı başlandı. Bugünki künde öz başımca qurulğan 30 inşaat yıqıluv cedveline kirsetildi. Ведется активная работа, практически ежедневно сносятся объекты. Далее будут, будет снос происходить по улице Проспекту Победы, по улице Мамак Кагимли 1. Hatırlatamız, daa yazda Aqmescit akimiyeti şeerde 255 obyekt yıqıluvı ile oğraşacaq tış hızmetçini belgilegen edi. Yılnıñ soñunace memurlar daa 350 qanunsız obyektni demontaj etmege planlaştıralar. Sultaniye Sitakaeva, Akim Bekirov, Millet içün. Qadife mevsimniñ aqiqiy timsali Qırımda yüzüm cıyuv mevsimi başlandı. Er yıl bu vaqıtta Qırım bereketine bağışlanğan tedbirler keçirile. Bu sene bayram Mamut Sultan vadisinde keçti. Evelki asırlar tarihına ve urf-adetlerine dalmaq içün yüzlerce balalar ve büyükler toplandı. Olarnıñ arasında mühbirimiz Lilâ Vecat oldı. Popробуйте наш виноград. Tatlı, iri, qırımlı. Pişken yüzüm salqımlarını kinoparknıñ kirişinde er kesge bereler. Bu sanki büyük yüzüm tarlası. Большое вам спасибо за угощение. Bu yerde yemişlerni aşap baqalar ve çeşit halqlarnıñ efsaneleri tarif eteler, em de içimlikler pişireler. Виноград у нас самый что ни на есть лучший. Хотя, говорят, что наши славные собратья греки его доставили аж оттуда. Скажите, он такой крупный, а можно попробовать? Да, пожалуйста, можете даже гроздь забрать. Сладкий, да? То есть он, он крымский, да? Совершенно верно. Bundan ğayrı çeşit eglenceler taqdim etile, yarmalıqlar, sergiler, konkurslar ve elbette vikinglerniñ küreşi. Musafirlerge unikal retseptler aqta tarif eteler. 15 daqqa ve lezetli içimlik azır. Это будет очень вкусно. Qırımda yüzümni bir qaç asır evelsi asrap başladılar. Elbette, yüzümden yapılğan esas mahsulat, bu şaraptır. Birinci şarap yapqan yerler Hersones yanında qurulğan edi. Eski ananeler şimdiki künlerimizge yetip keldi. Misal içün, yüzüm şırasını sıqmaq. Bugün şarap yapıluvında er bir insan iştirak ete bile. Bir qaç daqqa içinde bir sürü yüzüm şarap malzemesine çevirilecek. Musafirler özlerini Ukraşeniye stroptivogo adlı filmniñ baş qaramanı olaraq duya bildiler. Bu tedbirge altı tonna yüzüm ketirildi. Teşkilâtçılar aytalar ki, bu sene böyle bereketni toplamaq ağır olmadı. Крым и виноград это практически слова-синонимы, наверное. Тут богатые виноградные угодья. Здесь, естественно, осенний сбор винограда отмечается праздником. Qırımda yüzüm cıyıp başladılar. Bu yılı bereket pek yahşı olğanı endi belli. Lilâ Vecat ve Akim Bekirov, Millet içün. Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet bayrağı ve Gerbi kününe bağışlanğan tantanalı merasimde şerefli musafirler arasında Calil Şerifov bulundı. On sekiz yıllıq tecribeli idmancığa şerefli unvan berildi. Endiden o Qırım Cumhuriyetinde nam qazanğan beden terbiyesi ve sport erbabı sayıla. Очень рад, и у нас столько много событий. Впереди нас ждет открытие нашего боксерского зала в Старом Крыму. Комфортный, большой. Я надеюсь, что к олимпийским вершинам будем стремиться идти. То есть мотивация есть? Конечно. Yarımadada sport inkişaf etmesi içün bugünki künde episi şaraitler yaratıla. Calil Şerifov elliden ziyade sportçunı idman ete, olarnıñ yaşı çeşit. Eñ esası, işkirlik, bu ise bizim sportçularımızda yetip arta, dey idmancı. Umumrusiye turnirinde Qırım boksçıları tunç qazandılar. Если будешь стремиться только к званию, то, я думаю, оно будет такое маловажное. А когда ты работаешь с детишками, они дают результат. То есть ставишь перед собой цель сделать что-то, а там уже оценят. Millet telekanalı da hayırlavlarğa qoşula ve Calil Şerifovğa icadiy muvafaqiyetler tiley. Rusiyeniñ çeşit köşelerinden kelmek ve öz ustalığını köstermek, Qırımda ralli-reyd boyunca nevbetteki Rusiye çempionatı keçirildi. Tedbirde yigirmiden ziyade sportçı iştirak ettiler, olar Rusiye Federatsiyasınıñ çeşit köşelerinden toplandılar. Sportçılar taşlı ve pek qıyın yollarda bir-birinen yarışlaştılar. Muhammed Zekiryayev mevzunı devam ete ve bu keçken araba qoşuları aqqında tafsilâtlıca tarif ete. Ayrette qaldırğan manzaralar ve yarımadanıñ acayip yerleri, amma professional aydavcını qoşucı bu merhalandırmaz. Birinci kere körgen trassa, bu olar içün eñ müim sürprizdir. Mında aydavcınıñ şeadetnamesi olmaqtan ğayrı, o müit diqqatlı olması ve öz duyğularını idare etip olması müimdir. Çünki pilot onı ögde ne beklegenini iç bir vaqıt bilmey, bu ağır burulış ya da havflı uçurım olması mümkün. Yol ve tayinlengen trassa qısmı olarğa belli degil. Этот автомобиль никогда не был стандартным автомобилем, который, как говорится, известен всем. Он уже с завода был изготовлен под гонки в специальном тюнинг-ателье. И, соответственно, вот мы его приобрели и дальше доработали. Поставили более мощный мотор, быструю коробку. И, собственно, вот на нем выступаем. То есть придали ему внешний вид, который вот есть на данный момент. Вот автомобиль готов. В прошлом году мы потеряли колесо два раза. Это нормальное явление, мы к этому готовы. У нас два запасных. Мы чиним там прям по месту. И опять, как говорится, отправляемся в путь. Bu sport çeşitinde birinci yerde havfsızlıq tura. Onıñ içün konstruktorlar, müendisler ve elektrikler maşnanıñ telükesizligine büyük diqqat ayıralar. Amma maşnanı yaratmaq ve o trassada dağılmacağında emin olmaq aman-aman mümkün degil. Девушки более выносливы, мне кажется, в данных мероприятиях, хотя у мужчин больше опыта и больше, скажем так, они более техничны, но, как показывает практика, доезжает тот, кто не ломается и кто бережет технику. У нас это получалось. Küçlü ve bunen beraber yüksek davuşlı maşnalarnı adiy adam aydap olamaz. Bu adetten tış sportkarlar, olar yolda özüni yaramay alıp baralar. Olar tam manada ğalebe ıntılalar. Amma atta tecribeli aydavcı içün birinci yerni almaq qolay degil. Я вот, мне больше всего нравится пожиганить. То есть, ну, покайфовать от рулежки, от трассы, то есть именно получить кайф, удовлетворение от гонки. А там уж как бог даст, ну, выиграем, выиграем. Qıyın marşrutqa baqmadan, episi aydavcılar finişke kelip yettiler. Qazalar ve çeşit parlanuvlar olmadı. Taqım ve şahsiy zaçötta birinci yerni Moskva şeerinden kelgen Suprotek Racing taqımı elde etti. Muhammed Zekiryayev, İvan Yevdokimov, Millet telekanalı. Şimdilik bu episi malümat, saat 21 buçuqta ise kelecek haberler programmasını qaçırmañız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.